botolie lakini tolie no bongaini Yetinga bonoti gesie Yetinga bonoti gesie Obosie toire nyumba lakini urende kura yao Sibasane chinyingera kinyobo gimabwao Ogimabwa mambyani gobonga netie kura yao Sibasane chinyingera kinyobo gimabwao Ogimabwa mambyani gobonga netie kura yao Mongina Sabina inteni gonko baonya Timota kolera una bono mokolera Mongina Sabina inteni gonko baonya Yani sabyo gatero kuko yani nago tengeire nande kumbo kubwate message ikiagera nyuma za twofo idea ki yago chiri to gatero kwa siasa iga Kwa siasa na terete mete composing yani go composing into kelin korora kerikero nande kigenderete na bana siasa babiri meta bana to so chukurechi na lindo chiba bigiti chivieti para era baigor to murangu ni gora open ngane se liko nyaba ido one se kaire ne menyororo biamono sana gotoro kubwato bwansugete abana siasa baria abantu bari monje bibiti abata siasa bonsi tali bonsi baro lakini akonya kubwata bibiti yo muntu correct ena ne tibitore go ser kura kunku no tebe ser tio tori tumeta suwa ke kura biamono sana bado ingo kwana tuofo garia na kuna chiriria tuofo ali gwaswire pandi wachakire gotera bono kere gwachakire gotera bono kurwabo kagenda ari bono no kero na tera meto muntu ogataro gutanga ningorokio ko umwatereta se bandi yo wanjite okomokwabo gaki bana ba minto nikitoko muna tweka nako kutwa na twatera to gutanga lakini twalinge bone group togotera yondotera ya album bona matera alinge like 10 bono bono okay gwasure 204 gunya gutarore kabisa abwe kwacha komera musacho ndabwensi maybe kurwe pandi mabwe gose ebyachagete kwa ebati yawe yawe gutebuna pa ekyano ndo kwako musiki nero meta basubati kana bagakira musiki abantu nabanga konyoro bakubatonera abaja baba chista ekyangora arano abana abaminto bakorega syo konyora abantu nabanga babarigereti wasure tu ofabu wachakire gwaka kaye familia yawe chakire tabona abo abona family te iyo abono no musiki buka from there nkagenda iga nkanya kweli ngaswa sungusia Gaswa kobe dansa yabo ko baterisi sungusia yabo musongo nkarunga ta extra sungusia dansa tinga kintirometa ko nyarekero ko batere mono korsa bono bana liba kana nje nabeka gakai gonanya go train nabeka ebyana gotiaria bono from there natire the year 2009 nalinyorete familia nalinso gatio gotero ke album ya nentanga yani album yere moto onye sogetu 209 ogeterenera yo musbat sabina bono hasi album yu gotara ku sogetu gotindi paka nyasaga kugura agagoka na masesenyo Elizabeth Nyanchama na kukwangone tikumbo mo kakigo kunera asinini omwancho ndigete kurwale bagwete naki omunyorie bono Elizabeth Nyanchama we Elizabeth Nyanchama we Elizabeth kieni kione sobo Elizabeth nyenye yao yangitiro bwo Nyanchama gakitu kya yaone yo mosongo Nyanchama we Nyanchama baba ay eginte gyansu ekini ogeso gitu 209 ukanyole family kwanya nyote family bono na nyote family ngasokera no musikigo nyasaga gwakana masirigo chabwe omo gako goso mwanchugo na cyakorukwa mwancho nakorukwa Joseph Ondika abange bamaete muna sugunana Joseph Ondika
Joseph Ondika. Joseph Ondika. Mugambi Joseph Ondika nyagontegerete. Naye ne legend kithiako mbia mono sana. Nyasaka manyako kwa abana bakarengo. Abana bono nyasaye ambangirite abana mbabere bokambugata. Matatizo nane mbugate make nkonyoraka nande natenena nande gutimoino bono nkurikia. Bono bado ugasoe pandi yao bono ikuru kusabi okengo chifoli muire ngechi kwaraterire na tere volume 3 volume 3 ya obwansu bomugusi alafu nero ikoroku ya Steve nero ya volume 2 na tete Steve Arika alafu ya gatatu bone ya siasa by the way amatera agonspi osejibenge chokotete niko chire moto sana ekero nyumotera chaka gotera ngoyo kwaroche akakomoyo bogotera because abasubati nkorra tari mono bagocha batera nando tera tukabwa paka machuma ale gusia mange sana montongeto moyo no yonde umusubati uri mukongo Billy Abel yani yaringi una ementa yana na mwachete sana bono no embono ni mwanchete no mwanchete bono gwachakira gotera umaite bono gwasokire gwachiro muchi na bokonyora gwaswire sidiaime muchi katolikime bono na kibako tebetie kyaga na bokonyora gwaswire muchi gete batebe ntu yaya intuga nebuko kubwata manganati na kiteyoga na kiegente kyakoberto senkyakoberte okay umete umusubati gotera busi yanege nande bonotera chisani nande mostri chisani chito tagotera eba club enyangi nande amatanga nande botuko warorire bon egente kinkebwate challenge antwalite challenge lakini egatoka umzone nale understanding bono obena understanding tali mono igolele lakini egatoka na understanding no meto musacho mugusi uika nero kugamba so gochaka gotera gotetera abana rochina kumugambira lakini bona cheta ka understanding anje umusiki onoro anyole tegi nanyo tumete ngo dance sana tuga so ukona sabi dia nakuburi mugakugona umwana musiki ule mwana musiki suguna na bandi na batarete suguna na bandi eretheri yo mwana musiki kyakweruka Joseph Ondika bia mono sana bono metenga kinero gwa chitono gotera giti amarwa uko twatengera otera kuri mnanche ngoroka mnanche papati virus okotera kuri kera gotegera no mara 10 ngonga korobo semia ku entertain nande kwanko ingikirigia go chitipa gotera uko utachete gotera kungao ukachekwa marwa atimo kigetingira kama igoro wakoze bya kombori yanda chakire getingire kyo abantu abanje bako mistaken liringo tanga getingire kama igoro ba mistaken ba ontore binte binga ndete matebirero getingiro ken na mine tinge binte binga na mineti dance una kare dance yebetetense bono yani bekangege yani ile dancing style na mineti di mineti kende kebe igayo kwa begete tingire kama iguru lakini dancing style yarenge lakini tani ngamangana ande abantu bakunzo asa mangana ya amaru aya gusi kora nakanire sana no nyabantu banda bakakambaro baja bateba ya ekyo negento kyarenge korukare lakini bona ngamaru narorire nigabere challenges sana saba mnaba ebine bichana tanga maru akare mono mno gucha kwa na tia maru nigakora ki maru abono antivirus maru abono namabe maenepe insomete blanki neteiga mamu minto etanga agatirore etanga boli na kapiyu geta kayediando kaliaga ke Didio mwana unabona likuba lindi etinkwamboke. Oto tene ki siba, oto bekira aga kamekero. Tuasiba ya bazamba gutaka iga mambi manyo kweneta. Lakini bona igakora. My friend ya mara 11 pi tayo. Ana bakora ngambi yoli lakini ojiete. Chimboto jasungunani. Jasungunani. Amaisa yuako mwana ulengo moke. Kwase ngati kyageta tera marua yu. A generation ya itobono nchino mungina abana baito balitonyorete yani okoro umwana urenge mbya obeire bono mno mungina
obaire muno omogaka ase eng'encho yake ebinto ebia gose obogima bwabaire abakong'u obogima rabo ngochangia bore omonto akorora tiga abeke egento eke keyimambi aoni anyore ebesa barori tete komanya naki aye oyo ogochikonu naki nkobare buya gose ebinto ebi nkomoitabire ataki kujua ye anataka tu apate faida aso kukugotia so ekine kiagarete nka search ngatakamba teinga amarua atari maya no etoko yanya barori bone gento kalinga tunywa ya pimire aya pimire na konya ora beso chikonyagora kurwa tigamba sukume gotia bakarana kumubaka batige batoreke by the way amangana ro gukwanira paka sometimes ikerongo tema korenge nakarongo ande kinyoraria ngukani nabo murabe changa sana kwanya gushudia bintu binde bikobe kwase changa imubwero jirita maiso bire bichabu na biji njena abutika tingo kuona ngai nandi tari asemenyete ya tokwana tari asemenyete kiagara abangu metena bara kagena ki gaki chirani nandi neruka gututiri lakini yaya igente kina roche kale sana kale sana ekaro abasigari bache to mochigete bagacha guitira kwerende amarwayo my friend simbe bambaka chirwete kwerende ngosi lisangwa lirwete nandi manya igo omuntu tata etinga iterunse ya bantabutika bagende tata irani binde gotia hintu kwani embe banki yako agotere negane girasi obeke gonyegerio omotugo chaka aya na amaya wow ntena roche from there keromete to compose abantu to compose na bara nchengo chinarusi abantu nyamira abande nkaga igamantu abe tuisanansa nyumba iga twaleta oyo ndoleta idea yao ncinaretire ndangwa naye twanyebeka wana mnege ndokeli formalini kera kyo mondo angete makambo yo sunguzi anda imeka formalini nkobeka bale ajubuga wana hizo ni ideas zilikuwa za watu kama watatu hivi ase pandeli yao abantu mbale ngubwate ase bandi mbata abantu 8 mbata abantu 8 ngo batole mbaka 10 ase kero tubwate gasi abali bago mbaka abantu 8 paka 10 na iguru kwa kwanira lakini watarangoro nenche nataka kumanya meaning nenda abantu abange mbatagete kumanya meaning matara gumeto kunyatumia fasigete literature gete lakini hasa okie meaning ogotarangoro terete emamba nere okunyanga ke ontebi meaning ya by the way emamba nere rote ndogo lenda ndogo ebitinya minto mwanyagetinge diadari kunatarie ontimbuni atarie tindote tiagusi tindote tiabagere ebonandi nabatende boruya nabokamba bosigisi naboikoyo Kenya yonsie Afrika yonsie ense yonsie ontimbuni atarie enamineti okimwi libeke buya abantu bategerere bichana bya bantegerete bari musimu bwe Christmas bono kigore bono namineti ngane mambo gaswaro ucho yeti gokuruma bono busiga nto bwati mama igende kigenchanda pagate buchongereza bono ngereza enamineti toerende ngarati nkobeka directing ngae kero kwenda gukora iga maybe okora usherati konyororo burwaire ngarati ngokebeka igona gusino ro chento bugate aibu fulani kidogo ngabona ikagera think deeply otumie fasi gete mbeke bana mno uraenda kwa kontimburoje onyore mamba yakubwatire ekorome guseya magaga kubwata bona kinatumie tena kigoka swaro utabu nganyoro ri agaga gwatachire gusonyore mamba yakurumire gusonyore no ene gusomere tini tobe iko
chigosarie obogima bwago bono na mine bosareke kina mineti watarisha yani watara kukwana kwa AIDS watari by the way atumigete sana se chi function chi nyinge yani gosomia abantu naki gogokora iga utapata shida fulani aso gataro kukwa obuno kwa quality biyega nende gogosemia ngwa aragerete ngwa go support team naye omusani wachire na idea yu egokonya abantu antivirus tianga teve Intembo kwandira muna sabi. Muna sabi okengo. Tinkwanira abanda. Bono. Baide musiki no makong. Toitaba tomoyo. Tindiko baida. Tindiko baida. Kwana. Asente. Musiki no makong. Mostly asegusi. Ne tomete sana. Enga kiyu. Ne tomete nga ikako gotabori gake. Gake kelia. Gegasira kaigo. Akai golende na no. Ingo bwadete. Lakini eri fully. Ai. Lakini ngana okotera no kukwa nge trending. No kwa lego trend. Oh no, there is kuna shida. Omwancho ndigerete kurwaria. Tutaraswase challenges chao cyo wetera. Kuruki familia maybe. Gose ke musiki. Omwancho ndigerete kurwaria. Oyo ni gakoro kwa Sabi Okengo. Musubati ogotera biya sana, musubati otereta amarua, osterete mamba, otereta matera mange nenda gosemia actually, matera kwangu, yani ogogoteteni, twatenga nende kwatosemia. Kakyo ndige tukurwaria, oyago gusabi Okengo, nyikobwateri swali lika SMS yaito, ntore Facebook live gari, Ndizi TV News. Website yaito na otere gari www.ndizitv.or.ke. Ne namba yaite seminary, onyikobwateri swali ndeli yosi, muborie, rero no torema. Todos kokorwabwe tiga turaenda se break yake naende ngwire no tore bano tumanye na kinga ibona ngayachita kagenda ndaro na mororire oyo papa oh yes abwe Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Osmo Traders Limited Neduka ye hardware